كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Цхьа хаттар дара сан боху, цхьаммо шена хьалхара истихарат ламаз де аьлча, и дан мегаш дуй? جزاك الله خيرا وجزاك الله خير. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Истихара ламаз кхечо хьоьга де алахь, кхечунна тӀера деш дац, истихара ламаз хӀораммо ша-ша дан дезаш ду. ТӀаккха шайх Ибн Усайминс иштта жоп делла цунна хаттар динчу хенахь, кхечунна тӀера истихара дан мега аьлча, мегаш дац, истихарат стага ша-ша дан дезаш ду, хӀунда аьлча пайхамаран хьадисехь ма-аллара: «إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين», аьлла, юха цул тӀаьхьа истихара деш долу дешнаш хьадалийна. ТӀаккха нагахь санна шуна цхьаъ дагадагӀахь, цхьа болх бу шуна дагадагӀахь, цхьа хӀума дагадагӀахь, шиъ ракаӀат суннат ламаз дойла аша, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа истихаратана ламаз динчух деш долу доӀа хьахийна. ТӀаккха оцу хьадисангахь билгалдаьлларг хӀун ду боху Ӏеламнаха, и шайх Ибн Усайминса, иза стага ша дан дезаш ду, и ламаз ша дан дезаш ду цо, доӀа ша дан дезаш ду цо шайна. ТӀаккха цундела мегар дац кхечунна тӀера истихара ламаз дан. والله تعالى أعلم.